Kakabsat, ente mangket di salaysayen, yun na pagsasaritaan, iti makungkuna tayo nga Iloco wine, basi. Yung no sarsarita iti basi kakabsat. Kang kanayon ko nga malaglagip ni Apo board member Purisima. Ket dito nga inaramid ni Apo Purisima. May isang pagulidanan kumati amin interamente ti Iloco. Yung Iloco Sur, Ilocos Norte. Apay. No, agapo ka jay Norte kakapsat ket umay ka dito'y vegan. Ket makadanong ka dito San Ildefonso antes ti Bantay. Makita yu ijay gungugong ket adda digit aglaklako ti basi ket nakaipan pa ijay ket basi revolt ko na. Tipintas na pa'y kakabsat at DJ Fechana, 1807. So, orisin nung bisita nga umay dito yung kakabsat kit makita da DJ 1807. Malagip da, may palagip kadakwada. Nga digita gayam Ilocano, pero Iloco nga makungkuna. Nabayagan nga ararapa apenda, iti makungkuna nga waya-waya. Apay. Dito di makungkuna ito yung basi revolt. Angim, mabalin niya kunain nyo ket anya lang agapo ng agrebelde ti taga Ilocos no may panggaplaing ti basi. Muna kakapsat. Panunutin tayo katigiti nga panawin. Kasmal lang hang kompleto iti may isang ragragsak no awan iti mainom, di ngamin? Iti tiyempo na, hindi ugma nga ko na tayo. Nagrigat ti agaramid ti basi. Naimpagitatan ta medyo na-improve da basitin, dito mo kung na tayo nga technology na, no? Imidi ko kakapsat. Agbalo ka, ano dito agbalo? Agmulat di unas. Uraya mo da makel di unas. Hamet nga amin nga unas kit mabalin nga pagbalin ng mga basi. Lunukan, numanapukan mo dito para basi nga unas ing kantupela agtapil. Ket kadwa na pegat ko bingitan handa mo no anat lang at itapil. Di na pa amon no kasano iti pinangipakat itinuang nga agdapil. Amin di kiti kakapsat. Ket napintas nga may uswat di kiti nga bambanag may palagip ka di kiti ubing no ano datoy pinagaramid ti basi. Ket no nalpas mo nga dinapil ti unas, ket naparwar mo datoy tubog ti unas. Hantumet pala mabaling inumin. No diget di ikampay ti parek na kadiso amin kalpasan nga linutom dito yung nga tubog ti unas. Ket ti akadwan nga susarin dito pa nga parek agapoy ti samak. Manmanon ti samak kakapsat. Ket may palagip lawan na kanyak dito'y padi tayo dito'y vegan niya po Roque Reyes. Adda na imula na ijay inta abay ta simbaan nga samak. Ket no kahit yung makita ti samak adajay ababapay lang kakapsat. Nga ti bulong na kit nakakuha dito'y nalamuyot. Ket dito'y ti mangted iti imas iti panangpalakay ti basi. Ano di panangpalakay? Dito ko na ti English nga fermentation. Ket no i-ferment po kakapsat, ipamuyin ti burnay. Ket kompleto tayo dito vegan na tapay pagburnayan tayo. Ket no na ipamuyin ti burnay, idulin mo dito ket mabalin mo nga lukluktan ti unig ti makatawen. Tapno lumakay tay basi. Tapno sumamay tay parek na. Tiganas nakakapsat. Idinaramanan di kito Espanyol dito kung kuna tayo nga basi. Ay di da kayaten nga inumin ti Iloco. Bueno Ilocano. Kaya dan isudat mang kontrol. Sudat na ginom, isudat aglako. Amin. Kiti mabalin nga maramanan ti agtaltalon wenno tagadtoy. Dati kung kuna da nga reject nga kasla sukat ti ramanan.
Akit maditrik na digidigar arami din na tayo isudat agaramid, isudat ng pangpaimas, sandamet na maramanan. Apay, anak at tibasi iyay di. Ni Ilocano, at akantana eh. Kit insursuro da kada kami, di uping kami pa eh. Kit anat ibagbaga na dito nga kanta. Ni kano Ilocano, nung nakariing, uminom basit-basit. Kas naman lang pagmulumog na, no, ang pampaganas na dito yung kapsat. Tun naman pa nagtrabaho, uminom man basit-basit. Kita na trabaho ni Ilocano, farmer, napudot. Isyo nga ito na nalpas man, ti pa nagtrabaho nan, uminom tungan basit-basit. Apay, tapno haang nagkaroon, itikong kunada nga pasma. Di English na dito, itikong kunada nga sunstroke. I-connection ko man kakapsat dito pamumpon ng Runa J. Ilocos Norte. No malpas ti pamumpon ng Runa ti Aldaw kakapsat ket mga ladati na barang nga danom sa nga palanggana ikandat basi ket pagdiramos digiti na pan nakipumpon ata apay alawen na ete kung kuna tayo nga pasma makaagas pa'y gayam ti basi. Ket no uminom ka tibasi antes ti panangan dito kung wala tayo nga pampagana iso tayo ko natin Espanyol abregana numalpas na panangan panang serram DJ gana anaman DJ serragana at dapay sa baling agana na norma ba ikakapsat ket uminom tibasi nilakay akit nataraki ng agpatpatnag naragragsak ni misis. Ikateng marod keng kuha na tibasi, agad agwala staple drink, agas na, pagpagwapo na, agad agwala. Iso dito'y basi revolt. Nga ipalpalagip kada tayo ni Apo Mayor Basi. At dagiti turismo kakapsat. Ubing lalakay, babaket, foreigner bisbisita agapot sa baling nga lugar wenno agapumit lang Pilipinas no naramanan na ni Basi kaya't nat mangyawit uri sa nga botelyalan iso nga dito nga industriya ti Basi nga inyus wata kakapsat ket future big industry ti entelemente nga Ilocos Sur ramanen ti Ilocos Norte ngarod kakapsat dagiti na maingel nga agtaltalon nga aramid ti Basi nga agmulmula ti unas ay handa ma-acceptar dito nga naaramid iso nga inyuswat da nanipod di pidig kakapsat ti Ilocos Norte inyuswat da iti makungkuna nga rebellion no ti may nga leader ejeket ni Apo Pedro Mateo ken ni Apo Ambaristo. Ayan na nga ganas, hindi umay da titidigan ket umay da met geraen di kiti Espanyol dito ita dito met ti ayan ti sentro ti Espanyola sidi. Sinabat da ida dito bantay. Iti jay ti nakatiliwan ti kaadwan na, iti jay met ti adot na tayo kakapsat. Iso nga dito bantay iti nagsasabtanda ket iti jay laksanggasat akit nagbalaigi di kiti Espanyol kakapsat. Kit kaadwan na kadakwada naala da nga si bibiyag ida kit indisteryo da ida ijay Mindoro iso nga itata kaadwan na nga napan ijay iso damit tinang bukat ti Mindoro tanawa nga tako madigidi Ilocano nga napan ijay Mindoro gano na indisteryo aging ganta ko makit bakbakir laing dati Mindoro kabakiran ko man niyem kinagaget ken kinasinop ni Ilocano nagbalin nga farmland ti Mindoro adu pa yan itinabatbat